Malingana ndi Mkhuche, zimene zawachitikira Kasakula zikhalenso phunziro kwa atolankhani mdziko muno kuti nthawi zonse adzigwira ntchito yawo mwaukadaulo ndi motsata ndondomeko za ntchito yawo. Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Abwino ndi nthawi ya nkhani mwatsatanitsatane kuchokera kuno ku Kanema wa Times TTV. Muli ndine Chisomo Chihana kwa poyamba nayi mitu yake. Katswiri Pandale Wonderful Mkhuche wayamikira polisi pomanga amene akuganizira kuti anachitira mkulu wa MBC Chipongwe. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Justice Jane Ansah wati ankakanika kulowa ndale mbuyomo chifukwa cha mmene anthu ambiri amaonera ndale mdziko muno. Munkhani zina, chiwerengero cha anthu omwe akumawagoneka ku chipatala cha Minto Kuzomba chatsika. Tili ndi izo komanso nkhani zina zambiri, tatiyeni tikhale limodzi. Munkhani yathu yoyamba, yemwe amayankhulapo Pandale ndi zochitika mdziko muno Wonderful Mkhuche ayamikira polisi komanso chipani cha DPP kamba kolimbikitsa kuti chilungamo chichitike pa nkhani ya Chipongwe chimene anthu ena anachitira mkulu wa MBC ya George Kasakula. Malipoti akusonyeza kuti lachisanu anthu ena anachita chipongwe akasakula ndi wakakamiza kuti apepese mtsogoleri wa chipani cha DPP pakanema wa MBC. Koma chipani cha DPP chati sichikukhudzidwapo kanthu pa zachiwembuzo ndipo adapempha kafukufuku wa polisi pa nkhaniyi. Ndipo chakummawa kwa tsiku lotsatira apolisi adatsimikiza zakumangidwa kwa anthu ena awiri pa nkhaniyi. Daniel Zimba ali ndi zambiri. Malipoti akusonyeza kuti mkulu wa MBC a George Kasakula anthu ena adawadudulusa mu ofesi mwawo ndi kuwakakamiza kupepesa kwa mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika komanso chipani cha DPP ati chifukwa Kasakula adanyoza Mutharika ndi chipanichi pakanema wa MBC munyengo ya zokopa anthu Pandale chaka chino. Kutsatira izi, mbali zosiyanasiyana kuphatikizapo bungwe la atolankhani la Misa Malawi adadzudzula zimene zinachitikazo ndipo adapempha chipani cha DPP komanso apolisi kuchitapo kanthu msanga. Ndipo akuti atafunsidwa kuyankhulapo, mlembi wa mkulu mchipani cha DPP Peter Mukhito anati chipani chawo sichikukhudzidwa ndi zachiwembuzo ndipo adapempha kafukufuku wa polisi pa nkhaniyi. Chakummawa kwa Loweruka, yemwe amayankhulira apolisi mchigawo chakumadzulo kwa dziko lino Beatrice Mikuwa adatsimikiza kuti anthu ena awiri adawamanga pa nkhaniyi. Zidachitika zimenezo Director General anadandaula ku polisi kunena kuti anthu ena awaupseza. So apolisi anapanga kafukufuku wawo ndikumene akwanitsa kugwira anthu awiri, Ayona Green Malunga 52 years, Kadikira Village tiye kuntembwe Blantyre ndi Stone Mamadi amene so amachuka ndi zina loti Anyono azaka 45 amene amachoka ku Village tiye Ntina Manja Omolanje. Anthu unena kuti analipo 7 koma takwanitsa kugwira awiri kwatsala anthu ena 5. Ndipo yemwe amayankhulapo pa zandale ndizochitika mdziko muno Wonderful Mkhuche ayamikira zimene achita apolisi komanso zimene anena DPP ndipo apempha kuti nkhaniyi asayisiye mmalere mpaka chilungamo chitapezeka. Pa iwo amene anapanga upo panali njira ina kandi kulankhula ndi aku management kandi aku board MPC koma ndizabwino kuti anthuwo amangidwa tingodikira kuti kutsogoloko ziyenda motani. Zabwinonso kuti chipani cha DPP chikuoneka kuti chazitalikitsa pa zinthu zomwe mamembala ena chipani chawo anachita. Malingana ndi Mkhuche, zimene zawachitikira Kasakula zikhalenso phunziro kwa atolankhani mdziko muno kuti nthawi zonse adzigwira ntchito yawo mwaukadaulo ndi motsata ndondomeko za ntchito yawo. Ndipo pakadali pano owaganizirawa awatulutsa pa belo ya polisi. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Justice Jane Ansah wati ankakanika kulowa ndale chifukwa cha mmene anthu ambiri amaonera ndale mdziko muno. Ansah amayankhula izi ku mpingo wa Christ Citadel International mu mzinda wa Lilongwe pamwambo okondwerera kuti wakwanitsa zaka 70 zakubadwa. Rebecca Shimchika ali ndi zambiri mu ripoti ili. Ansah wati adalowa ndale kuti azitumikira Amalawi. Malingana ndi Ansah, poyamba anali ndi chikayiko pa nkhani yoyamba ndale koma Ambuye adawasonyeza kuti cholinga chake ndi kutumikira Malawi kudzera mu ndale. Ulamuliro wina uliwonse kuti ukhazikitsidwe umakhazikitsidwa ndi Mulungu
ndipo mawu a mulungu amanena kuti anthu timachita plani koma ndi mulungu amene amachita order ma steps athu amatitsogolera kuti tiyende bwanji. Ansa yemwenso ndi m'busa wayamikira mpingo ndi banja lake chifukwa cha mapemphero awo. Kusangalalatu zaka 70 pa moyo wanga zikutanthauza kuti mulungu ndi wabwino, mulungu ndi wandondomeko kuti ndifike tsiku ngati lero chifukwa cha zisomo zace. Ansa wati utsogoleri ndi ntchito yotumikira ndipo iye ndi wokonzeka kutumikira Malawi nthawi ina iliyonse. Makomiti omwe akukonza miyambo ya chaka chino ya Gona Pamuhanya ndi yachikhalidwe cha anthu akukaronga ndi chitipa ati akuvutika kupeza ndalama zochititsira miyamboyi. Mwambo wa Gona Pamuhanya omwe ndi wachikhalidwe cha atumbuka ukuyembekezeka kuchitika pa 15 mwezi wa Mawa ku Kadumuliro ku Borero boma la Lumphi, ndipo mwambo wa anthu akukaronga ndi chitipa uchitika pa 30 mwezi uno mphepete mwa mapiri a Mbande ku Karonga. Kuchokera ku Mzuzu, Samkalimirani ndi nkhani yonse. Wapampando wa komiti yokoza mwambo wa Gona Pamuhanya a Jean Chilinda anati padali pano apeza ndalama zokwana 20 miliyoni kwacha mwa ndalama zokwana 100 miliyoni kwacha zomwe zikufunika. Achilinda anena kuti pambali poti mafumu akusonkherana katundu ndi ndalama zothandizira mwambowu, komiti yawo ikudalira mabungwe omwe si aboma, makampani kuti athandize kuti mwambowu utheke. Budget ya mwambo umenewu yonse ikwana about 100 million. So far tinene kuti tapezapo ndalama zokwana about 20 million. Ndiye ndikupemphabe kwa anthu akufuna kwabwino kuti abwere ndithu atithandize kuti zinthu ziyende bwinobwino, zikhale zonse mwambo ukhale mwambo osangalatsa wabwino ndithu. Ukutheka ndithu zivutezani pa 15 November mwambo umene uli ukutheka ndithu uchitika komwe ku Borero uku Kadumuliro. Wapampando wa komiti yachikhalidwe cha anthu akukaronga ndi kuchitipa Amarumbo Mwasinga anati komiti idakoza kuti pafunika ndalama zokwana 50 miliyoni kwacha kuti mwambo utheke, ndipo anati pakadali pano akuwerengera ndalama zomwe azipeza. Amwasinga anena kuti mwambowu ulimbikitsa umodzi komanso mgwirizano pakati pa anthu akuchitipa ndi karonga ndi kuonetsetsa kuti chikhalidwe chawo sichikusokonekera. Santhula tinaona ngati mwina titapeza 50 miliyoni kwacha zikathandiza kuti mwambo wathu uzakhale wabwino wapamwamba. Ndi pachifukwa chimenecho tikupempha anthu akufuna kwabwino kuti mwina ngati ali nkothekera tithandize kuti ndalama yokwana 50 miliyoni kwachayi ipezeke kuti mwambo wathu uzakhale wabwino. Themba la Mathemba Chikula Mayembe ya mboma la Lumphi ndi imene idzatsogolere mwambo wa Gona Pamuhanya, pomwe mwambo wachikhalidwe wa anthu akukaronga ndi kuchitipa adzatsogolere ndi mtemi wa batemi Kyungu. Miyambo yonseyi kumabwera alendo omwe amadzaona chikhalidwe, wena omwe amachoka kunja, komanso kumabwera mafumu kuchokera m'mayiko a Tanzania ndi Zambia. Mkulu wa Malawi School of Government Professor Asiyatu Chiweza wati akukonza maphunziro othandizira ntchito za aphungu a nyumba ya malamulo atsopano. Achiweza ati dongosololi alikonza kuti lisule atsogoleriwa makamaka aphungu achizimayi kuti athe kugwira ntchito yawo moyenera. Rebecca Matemba ali ndi zambiri. Profesa Chiweza ati maphunzirowa sadzangokhala owaphunzitsa luso la ntchito azimayiwa komanso kuwaphunzitsa utsogoleri owathandiza mmene angadzitukulire komanso kuwathandiza aphunguwa kukonzekera moyo wa tsiku ndi tsiku. Ntchito yathu mmene tikugwiriramo ndi kuona mmene zinthu zimayendera ku Malawi. Timafuna kuti tikhale ndi focus kuti azimayiwa tidziaphunzitsa kuti agwire bwino ntchito yawo. Chifukwa kugwira bwino ntchito ndi kuonetsanso zipatso kudera kumene ali kuja kumene kumapangitsa kuti anthu akusankhe kapena asakusankhe. Ndi azimayi ambiri kuthekera ali nako, koma nthawi zina amangosoweka kugawona nzeru.
izi zasangalatsa mabungwe omwe amamenyera ufulu amayi omwe ati nkhani ikugwirizana ndi fundo zofuna kulimbikitsa utsogoleri wa amayi mdziko muno. Otsogolera bungwe la Gender Coordination Network GCAN Magi Katewera Banda wayamikira School of Government pokonza maphunzirowa zomwe wati ndi fundo zomwe zingalimbikitse amayi kupita patsogolo pandale. Chiwerengero cha anthu omwe akumawagonika ku chipatala cha Mento ku Zomba chatsika, zomwe adindo pa chipatalachi ati zikusonyeza kuti dziko lino likuchita bwino pothana ndi nthenda ya malingaliro angwiro. Wamkulu pa chipatalachi Dr. Raphael Pirengo wati anthu okwana 1527 ndi omwe anawagonika pa chipatalachi kuchokera mwezi wa January kufikira mwezi wa September, kuyerekezera ndi anthu okwana 2182 omwe anawagonika pa chipatalachi mu nthawi yomwe chaka chatha. Iwo amalankhula izi pa tsiku lokumbukira za malingaliro angwiro umene umachitika pa 10 Oktoba. Iwo afotokoza kwa mtolankhani wathu TSA Monjeza. Tikuwapempha Malawi wonse kuti tisiye kusalana. Anthu awa matenda amadwalawa aliyese atha kudwala ndi matenda omvetsa chisoni amene akamabwera samadziwa chimene akupanga. Chimene taona anthu akatuluka ku nyumba amakhala kuti akusayidwa njira zosiyana-siyana, olo kupemphera, olo mina kugwira ntchito zosiyana-siyana amanenedwa. Enanso amawakana kumene palapati ndi ena amene amatha kumtulusa kwa msiya unkhatabe amubweza pa basi wakhala kudwala azibalake osabwera wamwalira papabe amene akubwera kuzamutenga. Amachita kukaniratu ngati kuti munthuyo si munthu sofunikira. Matenda awawano ndi matenda ovuta, matenda omvetsa chisoni, ndofunika tonse kumizi kwathuko tikaona anzathu ena akuoneka kuti mwina ali ndi mavuto olosa kuoneka amene amakhalira kale tiziwamvetsetsa mwina kuwapangaso accommodate kucheza nawo ndi kumva mavuto awo. Ngati tisiye kusalana malo ogwirira ntchito ndi malo ena aliwonse, anthu amba kumakhaso ndi moyo wabwino ndi maganizo angwiro azakhalaso abwino ndipo dziko lathu sizapitaso patsogolo. Mawu ake mmodzi mwa akuluakulu ku khonsolo ya mzinda wa Zomba, Rosemary Ngaiyaye, ati tsiku lino lofunikira potengera kuti ogwira ntchito za umoyo amatengerapo mwayi kudziwitsa anthu zokhudza nthenda ya malingaliro angwiro. Tsiku limene letu ndi lofunika kwambiri kuti tizilikumbukira chifukwa choti pamene pakubwera ngozi za zizizi sizisankhadera, kusonyeza kuti wina aliyense ndi ofunikira kuti azidziwa kuti kunjaku nthawi ina iliyonse kutha kugwa ngozi za zizizi. Kodi ngozi ya zizizi ndipeza ndipanga bwanji? Mauthenga onse amene aperekedwa msiku la lerolo atithangatira kwambiri kutenga uthenga oti wina aliyense paekha azidziwa kuti ine ndine ofunika ku dziko kuno Malawi muno kutengapo mbali pothandizira nkhani za ngozi zogwa mwa zizizi. Mwone nkhani mwatsatanitsatane kuchokera kuno ku Kanema wa Times TTV. Tibweranso zangothayize. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.